thiap bä nɛ kɛ tëëdɛ nɛ cɛ thiap kɛ tëëdɛ cɛ thiap cɛ thiap cɛ thiap. Cɛ ciek ɛ liec cɛ ciek ɛ jɔc Nyacin Baŋ. Ciek ɛ ni Nyabaŋ ci Nyacin Baŋ wee Magany. Cɛ wee ŋän cɛ mäth ɛ kɔaŋ ɛn Nyacin ca jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛ. Cɛ wee ŋän cɛ na la duay ɛn ca jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛ. Cɛ wee Nyacin ɛ tɛmɛ ni walɛ mɛ. Cɛ kɔaŋ päl. Nɛn yɛ käny bikɛ New York ɛ cɛ kɔaŋ cɛ päl. Ci Nyacin Baŋ guiy. Cɛ wee kɔaŋ cɛ päl. Cɛ wee kä duey na bä ma duey gan ma duey man cɛ päl. Ŋän Magany Panuam cɛ päl nɛ walɛ. Kɛ wee Nyacin cieŋ päl päl kä nhɔk Magany cɛ Magany thiec kä gar Panuam ŋu mi lap riɛw. Ca jiɔ Magany dhɔr mɛ canɛ ben thi̱nɛ. Go̱rɛ duɔl mi gɔaa kä kɔn tëk ram ɔ ram ɔ cam naan rot yɛn dhɔr mɛ canɛ ben thi̱nɛ Nyacin Baŋ. Dhɔr mɛ canɛ ben thi̱nɛ. Cam naan rot yɛn cam ram ɔ cierɛ yiër cam ram ɔ ram ɔ. Dhɔr mɛ canɛ ben thi̱n kä Western world ɛ Nyacin Baŋ ɛ. Cam ram ɔ ram ɔ lɛ nyamaar cam kɛn pay nath kä kɛn ɛ kɔn go̱rɛ ɣöö ban nyuur ɛ gɔaa ciɛ na ban lɛr ɛ gɔaa ban cieŋ di dhɔr mɛ. Dhɔr mɛ go̱rɛ ban nyuur ban ruac thi̱n ban cieŋ thi̱n di. Cu Magany Panuam cuɔrɔ moc ganun kɛn ciekɛ. Ci mäni mi dan cikɛ wä kä DC, cikɛ wä kä Midwest kä Iowa. Go̱rɛ ni guam mɛ rial rɔɔdɛ kä thi̱n. Mäni mɛ ci Magany ci tetdɛ gɔaa. Mi kualɛ nöŋ yɛ cäät Magany Panuam ŋu. Tha̱a̱ŋ nath nyin ŋuan kuɛ jɛ kɛn. Mi nöŋ yɛ cäät Magany Panuam yɛn wä diaal bia liŋ wi̱i̱ muɔ̱n ɛ wur mɛ cɔal Magany Panuam lɛ̈ɛ̈wä. Ja thi̱n ja tëëkɛ cɛ cäät cɛ kulan tɔt. Cɛ kulan tɔt Magany Panuam jɛn tëëkɛ Magany Panuam mɛ tɛ̈di. Magany Panuam jɛ ciekɛ juɔc ji̱n ɛ tɛ̈di pany ban nyuur cikɛ nyuur ɛn ciekɛ ca nidham diɛl lɛl. Ci mäni mɛ cikɛ succeed. Cäŋ lɛkɛ lɛ bä tekɛ kɛ small failure wä country di̱t ɛ. Cäŋ lɛ ti lɛ bä tuɔɔkä kɛ, lakin cɛ the best, cɛ tuay. Kɔn Nuäärä, mëë ca dhɔr ca lɛl, ka̱n nyuur, ka̱n jɛ thiap ɛn dhɔr, ɛn dhɔr ɛmɛ, ɛn dhɔr ɛmɛ, mɛ tekɛ ɣöö yɛlɛ, dhɔr ɛmɛ tekɛ kuanɛ, mɛ yɔalɛ South Sudan, hey, dhɔr ɛmɛ bi naar ɛn ɛ thi̱n. Bi naar ɛn ɛ wi̱i̱ kuan. Ka̱n jɛ, ka̱n nyuur kɔn mi banɛ jɛ lat Nuäärä yɛ bia nyuɔnɛ. Dhɔr ɛmɛ yɔalɛ South Sudan, bi naar ɛn ɛ wi̱i̱ kuan. Dhɔr ɛmɛ wä, go̱o̱rɛ nyuur mi bakä kɔn Nuäärä. Bi naar ɛ thuk wi̱i̱ kuan. Kuän ɛmɛ yɔalɛ ɣöö yɛlɛ kɛ kuän ɛmɛ yɔalɛ da̱a̱pɛ kɛ kuan ti te kɔn dhɔran ti wä. Gaarɛ bi naar ɛ thuk thi̱n. Kɔn kuan rial kɛ kɔn Nuäärä wä. Banɛ ciɛŋä di thi̱n ɛn dhɔr ɛmɛ. Ka̱n ɛ nyuur. That's our problem. Kä jɛn problem face kɔn, kä jɛn problem bi kɔn face for life. Ɛn wä mä ka̱n ɛ nyuur ka̱n ɛ yɔl thi̱n Nuäärä. Ɛn nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ bɛ kɔn naŋni. Nɛnɛ mä ka̱n ɛ bum, mä kä ley kɔn bum. Ka̱n ɛ jɛ tɛɛr kɛ buɔ̱m. Banɛ thil buɔ̱m kä South Sudan. Nɛnɛ mä ka̱n ɛ jɛ tɛɛr kɛ buɔ̱m. Ba kɔn humiliate ma gaat gan kɔn. Mä ka̱n ɛ jɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Jɛl ɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛnɛ mä ka̱n ɛ jɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Ba kɔn humiliate ma cäŋ ɛ ban dɔŋ. Cɛ duur yɛ Macar. Kua ɣɔn ɛ Nuäärä kɛ ɣöö Nuäärä. Kua ɣɔn ɛ kɛ buɔ̱mdiɛn tɛ wuni. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ Nuäär. Banɛ humiliate kɛ Nuäär mi ciɛ jɛ. Ca jiɛ kɛn ci thuɔ̱k. Ca rialikä ja̱ŋ nɔnɔ. Ɛn tädi ɣöö banɛ loc jɔw kɛ ɣöö banɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö ca kɔn bi humiliate kɛ Nuäär ti ciɛ kɔn. Go̱rɛ ɣöö dee diɛl ɛ kɔn kɛ Nuäär ti ciɛ kɔn first. Palɛ ɣöö banɛ wä diɛl kɛ ɛn ja̱ŋ ban diɛl kɛ jɛ puc ba diɛl nɛ kɛ Nuäär ti ciɛ kɔn first. Jɛn ɛ banɛ kulɛ gɔwä. Political arena mi ŋa̱a̱r kɛ jɛn ɛn. Mi kualɛ jiɔni yɛ political arena go̱n ɛ nyuur mi gɔaa kɛ political. Canɛ dhɔr ku guic. Go̱n ɛ nyuur mi gɔaa mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Go̱n ɛ nyuur mi gɔaa kɛ political arena. Canɛ bi guɛyni ɛ Gat Macar kä rɔadɛ. Canɛ bi guɛyni ɛ Gat Macar kä rɔadɛ. Go̱o̱rɛ guɛy ni gɔaa kä kɔn diaal ɛn political arena. Mi lat ni jɛ jɛn ɛn. Kɔn te di ŋa̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Mi kualɛ ŋa̱r kɛn mi kualɛ ben thi̱n kä yɛ liɛŋ ɛ gɔaa mɔc ŋɛ kɛ thɔm kä kuɛ share ɛn video mɛ, video very important kuɛ share. Min jiɔ yien ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ni ŋa̱r kɛ kɛ political arena bä bum ni a ben ɛ kä kɔn ɛ kɔn Nuɔrɛ nɛ. Ɛn tädi mɛ cikɛ wä kä Addis. Ko cakɛ cuɔl ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cakɛ jiɔ nɛnɛ yɛn. Go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bia wä kä election, bi na wä kä election kɛ jɛn pay ɛmɛ mɛ ko election kɔ kɛ thi̱n ɛ ruɔn ɛmɛ go̱o̱r kɛ wä ba na kulɛ humiliate thi̱n ɛ kɛnɛ. Ko kɔn mi ka̱n jɛ guiy gɔaa nɛnɛ bɛ ben bɛ kɔn mam. Kä mi yɔat kɛ kɔn kɔn Nuɔrä. Ɛmɛ yɔat kɛ kɔn Ba kulɛ wee nuɔɔrä kɛ ji̱ macakɛl nä ca na liŋ ɛ kɛn ɛmɛ yua̱r kɛ kɔn kɔn nuɔɔrä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä lat yɛ mɛ. Ɛmɛ yua̱r kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, yua̱r kɛn political an, kä yua̱r kɛn ciaŋdan. Kä ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jaŋ. Election bɛ kuɔth thi̱n. Ko̱ŋɛ jɛ wä cɔr rialikä, kä kɔn ka̱r rialikä. So ca wä jiö cɛ ji̱ ɛ yu jiö buk election kuɔ jɛn wek kä män ɛ mat ili ɛ lum rɔ. Ɛ kɛn kɛn ni kɔn guɔr kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn nɛ bi na wä kɛ election. Ŋa̱cnɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ pass kɛ dɔ̱ŋ kuɔl a buɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ cɛ dee pass. Kuɔl a buɔ̱n ɛ election dɔ̱ŋ ca dee lɛt. No. Cäŋ te na kuɔl lɛt kɛ election. Dɔ̱ŋ di lat election nɛ kɛ puɔ̱ny ni bumä nɛ kɛ puɔ̱ny ni kuɔl di lat kɛn election bä. Kui̱ kɛl kä dee kɛ wä ci na pass. Dee kɛ wä kɔn lo̱n ni result. Dee kɛ wä ŋuŋu dee kɔn cäkä kɔn te pa̱ny ni a cä bä kɛn jɛn liɛŋɛ jɛ. Yɛn kɔn kual cɔl nuɔɔrä. Amäni yɛn jɛ a i̱ ɣöö liɛŋɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ kɛn nɛnɛ Riek Machar cɛ bi cuɔ̱ŋ. Jɛn a thi̱n kä implementation of 39 law wä kuɛn 39 law kä a kɛ riɛn. Implementation of 39 law wä kuɛn the last day. Ɛ kɛn ba Gat Machar ba jakä wä cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä ba destroy politically. Gua bi nuɔ̱ɔ̱r la nyɔk go̱o̱r ba raar nyɔk kɛ jiɛ wä bɛ gua naŋ. Dɔ̱ŋ bɛ kɛ la nyɔk naŋ nɛ 50 years kɛ 20 years wä ba ram mi gɔaa la nyɔk jiɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. And this is where we going now. Ɛ wä ba raar nyɔk kɛ go̱o̱r mi bi kul mi bi nuɔ̱ɔ̱rä wä jɔwdiɛn. Mi ba guɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal bɛ kɔn naŋ time. Ku ta̱n wä yet na däkä a i̱ wä ci na diɛn däkä a jiɛ ci na diɛn däkä ni cuŋni kɛ lɔɔr kɛ pat ni nyin ŋuan. Ɛ wä ba ram kɛl ba jiɛ bɛ bi kulɛ compete kɛ ja̱ŋ kɛl ba no̱o̱ŋ ɛ ja̱ŋ ko ja̱ŋ bi ku cuɔ̱ŋ jɔw ja̱ŋ ɛ kɛl. Ɛ wä banɛ ram kɛl jiɛ banɛ cuɔ̱ŋ jɔw dɛ kɔn diaal nɛnɛ. After all destroy mɛ a Gat kua Gat Machar destroy kɛnɛ cɛ bi la easy kä kɔn lanɛ thuɔ̱k. Ko kɔn thuɔ̱k mi canɛ jɛ la da̱a̱ canɛ bi gɔw. Lanɛ thuɔ̱k kä wä nɛnɛ te di pany wä banɛ raan jiɛ cɛ bi la easy. Ram banɛ cuɔ̱ŋ jɔw dɛ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱rä banɛ wä ram mɛ kuanɛ bot kɛ jɛ cɛ bi cop. Ba la da̱a̱k ni piny. Ba kɔn la da̱a̱k kɛ kɛn ko ca kɔn däk kä party tuɔp tuɔp, party tuɔp tuɔp, te party tuɔp, te dhɔal kɛ duunɛ, te ŋa kɛ duunɛ, te ndɛ kɛ 31 party. And 31 party ca ri mɛr kɛl bi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ go̱o̱l ba kɔn juic ja̱ŋ. Is ŋa̱a̱n jɛ kɛ lo̱n jɛ. A jɛn go̱o̱r dee lar yɛ nɔnɔ. Go̱o̱r dee lar yɛ very clear kɛ jɔw mi gɔaa mi bia liŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal ɣöö mi wanɛ thi̱n. Kä political side ko̱r kuɛ gɔaa luaŋnɛ jɛ. Political side mi wanɛ thi̱nɛ go̱o̱rɛ guey mi gɔaa yɛn 31 party ma yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn in tiaar raar go̱o̱rɛ guey mi gɔaa. Kä go̱o̱rɛ lar mi gɔaa, go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä yɛn kɔn in cia gɔ̱a̱r. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in banɛ counter kɛ jɛ. Mi diɛn jɛ destroy di ca dee lɛt. Kä diɛn jɛ jakɔ dee jiɛɛdi go̱o̱rɛ counter mi gɔaa cɛ go̱o̱r kɛ ruac lɔrä. Ko ca kap ni kä AU kɛn ca na ko̱o̱k kɛn kä AU. So wä banɛ jɛ counter ɛ gɔaa, banɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r, banɛ jɛ cuth. Thank you, thank you, Kang. Ɛ wä banɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ gɔaa, banɛ jɛ cuth. A cɛ kɔn bi damage politically. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä yɛn kɔn yɛn ɛ pɛl yɛn cia la politician ni cia gɔ̱a̱r liɛŋ aŋä gɔaa mɛ kuën jɛ yɛ mɛ. Bia guic cärɛ kɛ mɔŋ bɛ ben run. Kuën yɛn ŋä dee la lar kɛ yɛ walɛ mɛ. Ɛ run bɛ wä ben bia kulɛ bɛ wiee a yomi dan ca kɔ lar den tɔŋ nɛ wal kä ka̱r yalä kä. Nɛnɛ bɛ kɔn damage. Ŋɔa jɛ kɛ lo̱c jɛ. Bɛ kɔn damage politically ko ca rɔ̱da. Nɛ riɛk a kuk ti kɔn kula di bom bom kɛnɛ kui̱ jäŋä. Na ko̱r raan bom bom kɛnɛ kui̱ jäŋä bikɛ cuɔ̱ŋ jɔw jäŋä. Ŋa̱a̱n bikɛ cuɔ̱ŋ jɔw jäŋä. Generation bi jiɛɛnɛ ram bi jiɛɛnɔ. Bɛ ŋur ca kui̱ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi ciɛ ta̱a̱ Gat Macar, Gat Macar. Ca thailan kɛnɛ Gat Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ. Ca wä la ni AU kɛn Gat Macar ba delay luaa. Kɛ jɛn court mɛ ba delay ni ciaŋ mänɔ ci election diɛn ɛmɔ. Ca rial kä cikɛ wä kɛ election. A cäŋ bɛ raan Gat Macar bɛ wä kɛ election bä. Bɛ ŋur kärɔ rial kä kärɔ campaign kärɛ lɛl. Bɛ ŋur ŋudɛ kärɛ campaign kärɛ lɛl. Kä kɛn nɛnɛ ram mi go̱o̱r kɛ kɛn ca go̱o̱r ni juɔr go̱o̱r kɛn mi ram bi cuɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ni nuɔ̱ɔ̱r. Mi a lar kɛn wä ni mi kɛ AU kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ba duɔr ji̱ ŋa̱r ŋa̱r kɛn ba nuɔ̱ɔ̱r ba ku kam ni kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r mɛ nyuɔn mi ci ta̱a̱n te pa̱a̱r kol. Kɛ ta̱a̱n te kɛ kɛn ji̱ a ji̱ ti kɔn nyuɔn nyuan ni kɔn. Ba ku wä jɛ ram bi cuɔ̱ŋ kiɛr kɛn kiɛr. La bi wä ɛ ram dhi lɔrä. Ram mɛ ba wä juɔc ni ni cuelä kiɛr yɛ cäŋ la cuɔ̱ŋ ni kiɛr cäŋ ki la ni cuɔ̱ŋ nyun bɛ ram bɛ juɔc. Nɛ ki̱n ala la cu nyuurä bɛ ram bɛ juuc. Palä ja̱ŋ bia ken ben. So kä Pagana mum ɛ thi̱n cin ca rɔ kä jɔw ca däk kä jɔw na Pagana mum yɛn ni bä la̱r yɛn nuɔrä. Nɛnɛ mɛ la̱r yɛ mɛ. Jɛn ɛ thi̱n kä implementation of 39 law. Wɛ kuɛnɛ kä the last page of implementation of 39 law. Ɛ run bɛ kui̱n yɛ run kɛ run waŋ. Kä jɛn ɔn cɛ kɛ yɛ yuk wɛ kuɛnɛ jɛn te pa̱ny ca ku ca publish. The same style ca lɛlɛ kɛn. Kɛ kɛn nyiŋkiɛn gɔ̱rä kɛ piny ja̱a̱ŋ wä kɛ kɔn thim gɔ̱rä ni piny. Kɔn gak ni kɔn ŋɛ̈c ni kɔn pua̱rä kɔn politician ni kɔn i̱ bani jɛ lɛl bani jɛ lɛl in the zero time. Ba kɔn wä bä joc. The same thing kur kɔn thi̱n kɔn rial kɔn rot ni kɔn thia̱a̱ rial kä kɔn thia̱a̱ rial kä run banɛ bä pär kɔn ci duɔɔr kärɛ wä kɛ gua̱n an go̱r kɔn ni. So kɔn nɛnɛ go̱o̱rä guɛy kɛ wi̱c mi di̱i̱t kä go̱o̱rä guɛy go̱o̱rä päl piny mä gɔaa. A cäŋ cuɔ̱ŋ ni ciɛk go̱o̱rä ciɛ man yɛ ŋa̱c ciɛ bä lan in tuɛ nuɔrä. Cäŋ cuɔ̱ŋ ni wut bä daŋ a wut bä lan in tuɛ nuɔrä. So kɔn in tädi mɛ tanɛ kɛ amral wakɛ lat kɛ English, we are in the reality, not joke. Ko cikɛ wäth kä yɛ yuk kɛn diaal mɛ nath iliɛ lom rɔɔc ci wäth kɛn diaal na ji̱ kɛ lom mɛ nɛ ki̱i̱r cɛ wäth kɛɛliw. Ca wä kuën kuak na kɛn kɛ yio̱w kɛ kuën kɛ jɛ na kɛ mun kɛ thok ram yio̱w gunɛ ni wä kɛ election kä gunɛ election lakin Riek Machar kinɛ go̱r kɛ election. So Riek Machar bɛ te luaak wä tɛkɛ sijin. Ɛ mi cɛ kuɛn walɛ mɛ Riek Machar tɛkɛ sijin cɛ bi cuɔ̱ŋ. So cäŋ anɛ tuam mëë ca bi ri yan kɛ jɛ. Cuɔ yieen cuɔ päl cuɔ cuɔ̱ŋ cuɛ pass. Lakin ram mɛ kɛn te luaak mɛ kual gaŋ luaak kɛn kɛ kɔn nɛ. Ɛmɛnɛ ɣöö bi kɔn ba yɛ ca päl cɛ thuɔ̱k kalas ci election cɛ thuɔ̱k. Ŋän cɛ Riek Machar cɛ päl. Kä cɛ ku path ɛnɔ bɛ wee ganun kualɛ cɛ Riek Machar cɛ päl bɛ la free bɛ jal. Kuoth election bɛ la nyɔk wä thi̱n. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö kɔn damage mi nɛn ni jɛ kɛ ben. Ɛ cɛ cual a ben ey bɛ thi̱n ŋu bɛ bɛ raar ba kam raar ɛ yɛ yu ba kam raar ɛ UN cɛ jɛn. Cuɔn ɛ wä thi̱n nɔnɔ lanɛ preparation mi gɔaa yɛn ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ cia ŋɔaŋ ɛ lanɛ preparation mi gɔaa. Lanɛ preparation mi gɔaa yɛn paat ni tëë kɔn ɛ cia du lɛl lanɛ preparation mi gɔaa. For that mi cɔal ɛ election mɛ kuɔk thi̱n ja̱a̱ŋ. Go̱o̱rɛ guɛy cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r. Kä cuɔrɛ jɛ ignore. Cuɔrɛ jɛ ignore cɛ dee mɛ tuɔɔ wala mɛ te na ko̱r no no no. Mɛ te na ko̱r kä Sudan nyiec na kä South liɛŋɛ jɛ gɔaa bia ŋa̱c wi̱i̱dun gɔaa. Wä na kɛ ko̱r kä South ni dan wä la ɣär kɛ election kä Sudan. Kä nyiec na kä South. Kɛ area kɛl yɛn nyiec na thi̱n kä South Sudan. Lar kɛ election kä North, lar kɛ election kä Darfur, lar kɛ inqilabat, bi Bashir bɛ ŋa̱l a woc. Tiɛmɛ jɛn kä dhamani Nimeri, kɔn ko̱ tuɔɔk jɛn kä 1956. Guɛc jɛn ɛ wäni. Guɛc jɛn ko̱r ni wäni guayɛ tuɔɔk thi̱n. Kä ŋot election lar jɛ kä Sudan ni dan. Ŋot la bor kɛ lar kɛ inqilabat. Ba ca kuɔr mɛ woc ci kuɔr diɛl ɛ ben ca kuɔr mɛ kä tekɛ ni thi̱n na kä lɛl kɛ. Ɛ jɛn ɛ jɛ lar kɛ jɛ, ɛ jɛ lar kɛ jaŋ. Cäŋ ta̱nɛ ko̱r ɛ ŋuɔ̱n ɛ nyieny nɛ. Ŋot election ba lɛl kɛn. Jɛ kualar yɛn ɛ walɛ. Ɛn ta̱a̱ di mɛ go̱o̱n duɔ̱p mi gɔaa ban däk ni jɛ election mɔ. Kä bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar ciɛ bi däk kɛn ji̱ rɛc bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar ciɛ bi ji̱ däk kɛn ji̱ cieŋ bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar go̱o̱n ɛ plan mi gɔaa. Yɛn ɛ kɔn yɛn tia̱a̱ kä DC nɛ ɛ kɔn tia̱a̱ ni kɛ go̱o̱r ɛ plan mi gɔaa yɛn ɛ kɔn yɛn ɛ go̱o̱r ɛ plan mi gɔaa go̱o̱r ɛ nyuur mi gɔaa Nuɔ̱ɔ̱r community go̱o̱r ɛ nyuur mi gɔaa. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm go̱o̱rɛ nyuur mi gɔaa mi bɛ lɛl, okay. If it happen, what will be the option? What will be the solution if it happen? Banɛ jɛ däädi. Ɛn wee la cɛn mɛ cɛ bi wä banɛ jɛ däädi. Kɔn kumɛ bɛ ku pel, kumɛ bɛ ku, kɔn kumɛ cɛ bi lät, mɛnɛ pay wärä bi kumɛ cɛ bi lät ba resolve. Banɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ banɛ cuɔp di pay wärä banɛ däädi. Duŋ ŋän dɛn ta̱a̱ plan näkä ti dee kuën yɛn ɔ cakɛ lat kɛ social tɛ plan dee kuën mɛ nyuurä nuɔ̱ɔ̱r ruac ni na ruac ni nuɔ̱ɔ̱rä ti nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ däädi ta̱a̱ plan ti dee dääk ni jɛ. Ti nɛɛn ni ŋän ti dee däk kɛ jɛ. Ɛ dhɛrɛ da̱k ɛ dhɛrɛ thuɔɔk dee ɣɔɔ thim yɔl election. Lakin kɛ ɣöö banɛ tɛɛr bi lat. Banɛ rɔ bä liee, banɛ rɔ bä liee. Bɛ kɔn diaal damage cɛ ŋän kärɔadä. Bɛ kɔn diaal damage cɛ ŋän kärɔadä. Go̱o̱rä guɛy mi gua̱a̱nɛ cä lar yɛn walɛ mɛ. Wiaa nyuɔrɛ yɛn nɛy ti kɔn. Wiaa nyuɔrɛ yɛn nɛy ti kɔn. Ti guɛy rɔɔdun ɛn wunɛ nɛ ɛŋu dee rɛɛ däädi nɛnɛ. Whether ɛ wä ba däk ɛ ko̱r pany bi na cop ni kɛn Juba juɔc ni jɛ. Ɛn ja̱ŋ whether ba lɔcdan bum kä wä nɛ ko̱r ba dee tɛr lɔcdan kɛɛliw. Kä go̱rɛ kɔn diaal mäni ti raar mäni män kɔn go̱rɛ banɛ participate ɛ gɔaa thi̱n ko̱r mɛ banɛ juɔc ɛn ja̱ŋ kɛ ko̱r kɛ lɔc kɛɛl kɛ ruac kɛɛl mɛ banɛ jɛ riöp kɛɛl kɛɛliw ɛ bi ɣɔth election. Go̱rɛ ɛn plan mɔ jɛn the last plan thok plan diɛn jɛn plan ɛn jɛn plan B in last. Do̱ tɔ̱ kiɛn political tɔ̱ kiɛn nɔ. Diɛn kɛ lɛ ca jiök lakin the last plan B in dee lar yɛ ɛ ko̱r kɛ rɔaar thi̱n ɔ dee diɛn. The last plan, the last plan mɛ wä ba riöp ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ba riöp nɛ rɛ Jubɛ ni mi wanɛ riöp nɛ rɛ Jubɛ ni jɛn bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ election bɔ thi election bɔ kulɛ thi kuäär mi ba kuäär kulɛ car go̱o̱rä ba kuäär nyɔk kueny. Bi na kulɛ te riöp riöp kä go̱o̱r kä kuäär adiɛn. Ɛ jɛn bi kɔn luaŋ. Ɛ jɛn bi kɔn luaŋ. Thilɛ solution dädiɛn. Kä jɛn ɛ kuël ɛ kɔn to̱ lɔw kuëŋ ɛ jɛ lɔw dee kɛ cop kä Jubɛ. So go̱o̱rä guɛy mi gɔaa kä kɔn nɛy ti kɔn ta̱n raar. Kä go̱o̱rä guɛy mi gɔaa kɔn nɛy ti kɔn in ti lat ɛ duɔ̱ɔ̱r. A ci ruac ni kɔn nɛ nɛ ŋuŋu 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 cɛ nyɛn bi kɔn naŋ. Kɛ ɣöö plan jäŋä. La lärä plan la gɔrä jɛ piny kɔn canɛ plan gɔr piny. Jɛ lar yɛ gɔaa kɔn canɛ plan canɛ gɔr piny. So go̱rɛ wä at this time. Ɛ banɛ nyuur bi na nyuur. Ba go̱rɛ wä ba lar di ba counter di ba däk di nɛnɛ. Lanɛ ni däk de cuɔ lanɛ wä nɛnɛ ɛ ila tiɛn cɛ däm mi tuɔɔk ni wä lanɛ ni wä ba däk di. Palɛ wä ila tiɛn cɛ däm mi tuɔɔk ɛ bi Gat Macar yɛl bi raar bi yɛ ba nhɔk yɛ yu bi yɛ yu Gat Macar ɛ bɔ kɛ ila tiɛn ti diaal kɛ ruac ni ti kɔ la mɔc kɛ yɛ däk ɛ thu ɛ ilɛ kɛnɛ muɔl bi dee riɛn wä pal. Ɛnɔnɔ cɛ go̱r kɛ AU, cɛ go̱r kɛ UN, cɛ go̱r kɛ wä bar tekɛ lukɛ raan nɔ. Go̱rɛ wä bi ɛ däänä kɔn nuɔrä. Ɛ kumɛ mɔ tekä Jubɛ bi ɛ däänä kɔn nuɔrä. Kɔn in gaŋ kɛ jɛ kɛ nɛ nuɔrä kä bi ɛ däänä kɔn nuɔrä. Mark my word. Nɛ de kɔn gaŋ kɛ jɛ kumɛ kä Jubɛ kɛ nɛ nuɔrä. Kä bi ɛ däänä kɔn nuɔrä kumɛ Kiir. Ko cɛ ŋäc Kiir wä kumɛ dee gaŋ nuɔrä. Kä bi ɛ däänä nuɔrä. Mark my word, yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋä gɔaa ni tiakä Jubɛ. Kumɛ dunɛ mɔ gaŋ nuɔrä. Kä bi ɛ däänɛ kɔn nuɔrä. Ba kɔdä. Kumɛ dun. Mark my word. Mɛ cɛ lar yɛn den tɔaŋɛ. Run kɛnɛ muɔlɛ bia ben kä my word. Kumɛ dun bi nɛ pɛl bi nɛ däänɛ nɛ bakɛ pɛl lɛl bi nɛ däänɛ kɔn. Ko gaŋ nɛ kɔn. Ko gaŋ nuɔrä kɔ ti kɔn tɔ cam jiɛy. Bi nɛ diɛl kɛ kɛ. Kä bi ɛ däänɛ gaŋ kɛ jɛ kɛ nuɔrä. Kä bi ɛ däänɛ kɛn. Mark my word. Bi ni lät thin ba däk di kum minan. Raan ci ŋäcni wä ni nɛ jiök cɛ jiök ni ni. I will work for it. I will sacrifice my life for it. Bi ɛ gaŋ ni ni kä bi ɛ däk ni ni. I'm telling you. Ɛn ɛ kut rɛy lɔkä mi thin nuɔrä kä rɔ̱diɛn cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Mi thil nuɔrä kä rɔ̱diɛn te di pa cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Mi thil nɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ nɛ ŋa ti kɔn kua lɔw la bua nɛr piny kɛn ti yieth lɔk diɛn cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Jɛn juɔc yɛ kuk wumɛ mɛ gaŋ nɛ kɔn gaŋ nɛ nuɔrä kä rɔ̱diɛn. Kä mi thil nuɔrä kɔn te kä Jubɛ ti mɛr kɛ bia cuɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ. Ɛ kɛn te di pany ɛ no̱o̱ŋ kɛ rat diɛn. Ɛ nuɔrä. Kua la ni wä nuɔrä gɔ̱a̱r in ca gɔ̱a̱r jɛ kä AU ca AU jɛ nuɔrä kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan. Kɔn nuɔrä mɔnɛ cuɔ̱ŋ cuŋni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ nu. Mɛ ca wä nuɔrä kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan cuŋni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ la ji̱ ni ciaŋ te raan ɛmɛ ku raan ɛmɛ ku raan kɛ ja̱a̱ŋ bia lo̱. Wiaa kuɛn jɛ ruac ili yɛ lom rɔ kä wiaa kuɛn jɛ ruac a lar kɛ nɛ kiɛɛr kɛ nɛ nuɔrä. Ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan ci mɔr yɛ mɛ car. Ɛn a i̱ ɣöö cɛ bä la du nuɔrä di mɛ ti mɛ ka̱p jɛ wi̱i̱ yɛ te pany ɔ du nuɔrä. La thil ror ji̱n kärɔa ɛn a i̱ ɣöö dun nuäärä mɛ ka̱p jɛ wi̱i̱ yɛt ɔ. Mɔ dee bun nuäärä ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan. Wiaa kuɛn jɛ pɛth ji̱n an in ca gɔ̱r. Wiaa kuɛn jɛ ni ca lar yi ca lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ca lar yi yu ca lar Africa kɛɛliw. Nuäärä ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan ci mɔ Riɛk Macar. That mean go̱rkɛ ni nuäär cuŋ ni nuäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn wä video cɛ ŋuɔ ci dirɛ cɛ lel. Ci RPA walɛ lel wä walɛ mɛ ci cäŋ cɛ lel. So that's why ci cɛ rɔɔdɛ gak gak rɔ ko ci duɔr cɛ lel cɛ rɔ gak ca gak ni jɛ ŋän. Mi ŋäc yɛn temperature kor biɛl mi ɛ lel la gak ɛ iPhone ɛ gua̱n mɛ ca kɛl ni. La gak kɛ jɛ temperature jɛn cɛ ŋä nyɔ jɔ resume. What I want to say mi la dee ŋän alɔŋ kä lar yɛn nuɔrä ɛ wä kɔn nɛnɛ go̱rɛ guɛy. David Ler, we need to think twice. It's not about Difference ni kɔn mi ni kɛ kun bä kɛ bɛ. You need to think twice. Nɛy ti kɔl a but dɔŋ ti a Gat Macar mi bi cuɔ̱ŋ kä election. Ka jɛ ŋa̱c nɛnɛ go̱o̱r ni ko̱r. Nɛnɛ cɛ go̱o̱r kɛ wä ca wä tɔk election mɔ na thin. Go̱o̱r cär kɔn kɔ ba däädi nɛnɛ. Kumɛ mɛ ba däädi. Ba däädi plan kɛ dial rɛ ti banɛ kɛ däädi kɔn wärä. This is our next step in te di pany. Kɛ wä banɛ däädi kä biɛ däk ko̱r. Kä ko̱r go̱o̱r kɔn dial. Ko̱r is not a one person. It's not a one side. Ko̱r kua luɔ̱ŋ ni kɔn te piny gɔaa. Ba kɔn te raari. Cuɔl a bun kɔn banɛ yio̱w kɔn ba do̱r ban ter kɛ yio̱w, no, it's not. This time go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ jɛ dä a kɔn. Nɛnɛ go̱o̱rɛ banɛ dä a kɔn. Nɛnɛ go̱o̱rɛ banɛ dä a kɔn. It's not joke. Cɛ go̱o̱r kɛ ruac, cɛ go̱o̱r kɛ mɔŋ, cɛ go̱o̱r kɛ joke, nɛnɛ go̱o̱rɛ wä. Tanɛ kɛ plan ni kɔ dee däädi. Ɛn raan ber kɛ plan du kɛ gul plan du gɔr yɛ piny plan wi̱i̱ dee däk ni jɛ. Sorry, bɛ bi jɔwdɛ bɛ nan kɛ wä nɛnɛ cɛ dirɛ cɛ kol cɛ lɛf. Jɛ no̱o̱ŋ a thiɛk kɛn jɛ kapɛ tet kɛl cɛ cop rɛy ɣel ɛ bä. Ɛ jɛn wä nɛnɛ kɔn go̱o̱rɛ guɛy mi gɔaa dee lat kɛ jaŋ go̱o̱rɛ banɛ däk gɔaa. Banɛ däädi, that's why go̱o̱rɛ wä nɛnɛ go̱o̱rɛ long term plan mi gɔaa ban däk ni jɛ. It's not a short term plan, not a 1 week plan. Go̱o̱rɛ plan mi gɔaa ban däk ni jɛ. Ɛn duun jäŋä go̱o̱rɛ wä banɛ däk gɔaa. Ɛn nɛnɛ cɛ go̱o̱rɛ wä banɛ jɛ däk. So mi wä kɔn thi plan dee diɛn mi lɛr kɔnɛ kɛ wä kɔn thi plan kɛ wä nɛnɛ ɛŋu mi ban lɛl. Believe me or not. Ɛn ko̱r den te thi̱n kä derɛ ŋuɔ̱t ɛn dhɔr. Lar kɛ jɛ kɛn ŋuɔ̱t ɛ cam kɛ jɛ kɛn ɛn dhɔr. So go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ jɛ rial kä di. Mɛ banɛ kɛ pen mi̱ethdɛ kä banɛ kɛ jak kä wä ba cam ɛ kɛn. Cɛ kɛ wa mac ɛ kɛn. Cɛ mi naan ŋäc yɛn wa mac yɛn wärä. Bɛ kɛ cam cɛ rɛ kɛ wa mac. Jɛ ni go̱o̱r kɔn ɛn dhɔr kɛ liw bɛ riɛr. So this is our next agenda. Te di pany kä wä dhɔr ba riɛr di. A jɛn in ben ram bap lar yɛ. It's not a joke, it's not a fun. Go̱o̱rɛ ban te plan kä wä dhɔr ba riɛr di. Ko nɛnɛ ca naŋ ni kä AU kɛn ca rial kä. Ci AU cɛ nhɔ. Kä guɛy kɛ jɛ tekɛ wurä kä ci Gat Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ tɛ luaa. Kɛn yɛn kɛ Gat Macar kɛ kɛn ji̱ AU dha tu cuɔl a buɔ̱n AU kɛ IGAD kɛ Mɛrkɛ mɛ ɛ ba Gat Macar luny. No, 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 no. Cia nɛn ɛ Mɛrkɛ mɛ miɛ jɛ kuäär Banzul ɛ wä no̱o̱ŋ ni dhɔrɛ kɛ interest dɛ. So cuɔrɛ but nɛnɛ interest AU kɛ ti kɔn in jiäkä kä Kiir ɛ ba Gat Macar ɛ ba lunyɛ kɛn bɛ bä raar. No, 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 you wasting your time. Cäŋ ca but ɛ Gat Macar dee lunyɛ kɛn, dee lunyɛ kɛn ni cäŋ i̱ dan kɛ Gat raar dee Kiir jiɔ lunyɛ nhɔk yɛ kɛ lo̱cɛ. But kɛ ɣöö tekɛ kɛ interest thi̱n ɛn te Gat Macar luaak. That's why ɛ nhɔakɛ jɛ kɛn Gat Macar ɛ bɛ te luaak. So we need to think twice. Ɛn ɣöö naŋɛ kɛn wee yɛn kɛn gua̱a̱m ba luny ni jɛ kɛn ba kɔn jɔ tha̱r kɔn wär jɛn wɛlɛ nɛy ti dee wä ruac kä dee ruac kä AU in di̱i̱t nan kɛɛliw kä African countries ɛn ɣöö nɛnɛ Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan. Gat kuɛ liŋ riet ɛmɔ. Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar. Cuŋni kɔn Nuäärä kɛ cuŋni South Sudan. Kɛ cuŋni kɛ cuŋ ɛ ram mi cuŋ bɛ ruac ni South Sudan, ruac ni kɔn Nuäärä kɛ bɛ ruac ni South Sudan. Think twice. Bi ŋa̱c ɣöö kamdan kɛ ja̱ŋ a kamdan kɛ ja̱ŋ. Wee lat kä AU, wa lat kä AU kɛn ca gɔ̱a̱r piny kɛn ɣöö Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn. Nuäärä. Mi karɛ jiɛ math jiɛ mɔ bɛ nyɔ forward kä yɛn walɛ. Ca gɔ̱r Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar. Nuäärä ɛ kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar. Wä kuɛnɛ. Cu ji̱ ram mi nan in dɔ̱ŋ kui̱ jɛ mi dak kueŋ kɔt ni dit, thuŋ li̱th in dak ɛ. Ca lar kɛ nɛnɛ Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi bi cuɔ̱ŋ kɛ election cin Riek Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ tɛk kɛ sijin. Ɛ plan ni ca lar AU kɛn nɔ. Kä nɔ ca nhɔk AU yɛ ca mɛt AU ni kɔn nhɔk kɛ ni ɣöö bi Riek Macar bɛ cuɔ̱ŋ ba luny run ba luny ba muc ni yɛ ba luny yɛ ba raan ko nööŋ kɛ ram mi cam jɛ in go̱r kɛnɛ. Ba ram mi cam jɛ in go̱r kɛnɛ ba ko nööŋ ɛ kɛn. That's why nɛnɛ go̱rɛ ɣöö kanɛ cam jɛ. Ka kɔn nööŋ cam jɛ. Banɛ go̱rɛ cam jɛ diaal banɛ kɛ target and then banɛ nu banɛ guic ni ɣöö banɛ däädi banɛ ku loc ni kä dhiro kɔn diaal manɛ ja̱a̱ŋ. Go̱rɛ ɣöö ca kɔn mi mam kɛ cam jɛ. Ɛ kɔn ca mam kɛ cam jɛ. Mi ba kulɛ wen ɛ lar ɛ Nuäärä ram ɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Jiɛkɛ cɛ gɔaa cuɔ̱n jɛ nyɔk. Failure ɛ la tuɔ yɛn ji̱kɛ. Jɛn jiɔ yɛn go̱rnɛ jɛ. Go̱rnɛ ram mi guɛynɛ kɛ guɛynɛ rɔ̱dan wunɛ ŋun ban lɛl banɛ däädi. Ɛŋu rɛ ka̱n raan ni go̱o̱r ram ɛ jɛn bi cuɔ̱ŋ, ɛ ram ɛ thok duël cɛ nyɛ kuɔ ba kɔn kuɔth, bä wanɛ bä bi cuɔ̱ŋ nɛ ŋa̱ bä kɔn kuɔth. Wa bun no̱o̱ŋ kɛ ni raan rɛy lɔkä bä kɔn kuɔth, bun no̱o̱ŋ raan Pangak bä kɔn kuɔth, bun no̱o̱ŋ raan kɛ Bentiu bä kɔn nyɔk kuɔth, bun no̱o̱ŋ kɛ ni raan rɛy Gaajaak bä kɔn nyɔk kuɔth. Canɛ go̱o̱r ɛn ɣöö kɔn ɛ ba kɔn kuɔth. Nɛnɛ banɛ jɛ däädi. Canɛ go̱o̱r ɣöö ba kɔn kuɔth kɛ wanɛ bun nɛ, ɛ ŋut dee bänɛ wur Gaajaak, ɛ ŋut dee bänɛ wur Gaajiök, ɛ ŋut dee bänɛ wur Pangak ɔ, ɛ mänɛ kɔn ji̱ Bentiu lɔr dee kɔ raan dee kɔ kuɔm bä, ɛ mänɛ kɔn Gaajaak dee kɔ kuɔm, mänɛ kɔn Gaajiök dee kɔ kuɔm, mänɛ kɔn Lee dee kɔ kuɔm, ɛ mänɛ kɔn Dɔk dee kɔ lɔ kuɔm. Ɛnɔ bɛ kɔn kuɔth. Go̱o̱n banɛ däädi nɛ banɛ kulɛ wä jiɛ wä nɛ ɛ ŋa mɛ dee la kuɔr, kuɔr mɛ cuɔn diɛɛr thi̱n ɛ pany. Diɛɛr nɛ kɔ banɛ däädi plan mɛ. Ci mi la dak plan ni kɔn kɛn. Diɛɛr nɛ kɔ plan mɛ banɛ däädi. Plan election mɛ banɛ jɛ däädi. Go̱o̱r nɛ jɛ banɛ jɛ däädi. Plan jäŋä mɛmɛ go̱o̱r nɛ jɛ banɛ jɛ däädi. Jɛn di lar yɛn ɔ. A länä kɔn ko plan jäŋä banɛ jɛ däädi. That's jɛn bä lar yɛn wä diaal ni. Jɛn bä lar yɛn wä diaal wä lar nɛ ko banɛ jɛ däädi cuɔn lar kɛ kuäär. Ɛ kuäär bɛ la Riek Machar, kuäär bɛ la Taban Deng Gai, kuäär bɛ la wur in cɔal ɛ Par Kuol. Ɛ kuäär bɛ la cuɔn diɛɛr thin nɔ. Diɛɛr nɛ ko banɛ jɛ däädi ni la kiɛn mɛ ko ca kɔn bi nɔŋ cam jɛ. Ca kɔn bi ram, ca kɔn nɔŋ ram bi lɛ bɛ nä kɔn. Banɛ jɛ däädi, that's our first plan. Mi go̱o̱r cäri thin ɛ walɛ mɛ ji̱ ram ɔ, ni cäri thin, but ni cäri thin ɔ banɛ jɛ däädi. Ni gɔaa, cäri gɔaa kɔ banɛ jɛ däädi. Thil ja̱ŋ bi rɔɔdɛ nyɔk ben wi̱i̱ kɔam. Ɛmänɛ ɣöö yi ji̱th ɛ ben. Thilɛ ja̱ŋ banɛ nhɔk ben wi̱i̱ kɔam mänɛ ji̱th ɛ ben. Cäŋ ɛ ja̱ŋ mi kac ni kac ɛ gɔaa yɛr ɛŋu. Canɛ jɛ bi nhɔk ben mänɛ yi ji̱th ɛ ben banɛ la da̱nɛ. Ko ca lar kɛn bar rɔ̱dä. South Sudan banɛ yɛ dä. Ca lar kɛn South Sudan bɛ thi kuäär. Banɛ jakä South Sudan thilɛ kuäär. Banɛ jakä South Sudan thilɛ kuäär. Ca Riek Machar lo̱, ca ŋa lo̱ kɛn, ca ŋa lo̱ kɛn, banɛ jakä South Sudan bɛ thi kuäär. Mi ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ. So wänä kɔn thi̱n lanɛ kɛ plan kä ɣöö banɛ jɛ däädi ɛn plan ɛmɛ nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ du mɛ ji̱n ci kär wä lɔcdu mɛ ti kɛ implementation of 39 law cɛ jɛ kä yɛn diaal mëë dan yɛn diaal yɛn mäthnä kä diaal mëë dan cɛ jɛ kä yɛ. Wä kuɛn implementation of 39 law kɛ the last passage. Ɛn ɣöö Riek Machar banɛ damage kä cɛ bi cuɔ̱ŋ kä election. Ca rial kä kɛn chairman yio̱w. Wä kuɛn implementation of 39 law. 39 law kuɛn pinydɛ. Biɛ wä jiɛ thi̱n wä ca gɔrɔ kɛn ca Riek Machar canɛ dee mɛ nhɔk cuɔ̱ŋ. Banɛ go̱n ni nuɔ̱ɔ̱r nan mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ nuɔ̱ɔ̱r yio̱o̱n mɛ bi wä kɛ wi̱can kä banɛ ku cuɔ̱ŋ banɛ ku kuɔm kɔn ja̱a̱ŋ forever. Wia go̱rɛ jɛ bia kuɛn. Wia go̱rɛ jɛ cɛ jɛ kä yɛ ji̱ ram cɛ jɛ kä ji̱ mɔ. Implement 39 law mɛ thil jɛ ji̱ jiön ŋä thil jɛ ŋä pass jɛ mɛ bɛ jɛ kä ji̱ biɛ wä kuɛn biɛ wä jɛ exactly. Ɛn ca wä ŋar kɛ yɛ yu kɛn ŋar kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɛn jɛn plan mɔ. There is nothing. Banɛ kulɛ däädi. Ŋän ta̱a̱ wur ni wal ta̱a̱ wur kɔ bɛ däädi in plan mɔ. Ɛn 39 law bakɛ dääbi cikɛ bi lɛt kɛn diaal. Ram mi ni kuɔkɛ lät in nuɔrä kɔ cikɛ kuɛn kɔ dhal kɛ raan ɛ wä bɛ kuɛn nɛnɛ bɛ liŋ lɔcdɛ nɛnɛ ca lar jaŋɛ. Go̱rɛ bɛ däädi kɔ plan mi ca kulɛl biɛ däädi. It's not about plan mi ca rɔ biɛ wä kuɛn kɛ la bi wä kuɛn jɛ bi wä tɔy wala cɛ jɛ wala ca kɔ jɛ wala plan mi jiɛ no. Biɛ däädi in plan. That's the question. Ciɛ ku jiɛn plan. Ciɛ liŋ kä dɛn tɔaŋ implement 39 law kɛnɛ thi̱n. Kä ca kä gɔr. Ba däädi in 39 law implement 39 ba kä däädi. That's the question in go̱r kɔn kɔn nuɔrä. Cu la kueni kɔ lɔrä. La kueni kɔ nɛnɛ biɛ däädi biɛ kueŋ la di nɛnɛ. Plan banɛ däädi. Ɛn 39 law ti ca kuɔ kɔn ti yiëë kɔn kärɔ. Ba kɔn kɔ kɛ yio̱w. Ba jɛ rɔ. Jɛn thi̱n mänɔ ba jɛ rɔ lɔ kɔn kɔ ja thi̱n. Banɛ däädi. That's the question. Ɛ jɛn in go̱o̱r kä yɛ. Thank you. God bless you.